Bonjour mes amis, je vous salue et maintenant je vous invite à une nouvelle leçon de la série Un peu de français i dzisiaj zajmiemy się nazwami narodowości. Zobaczcie sobie pytanie tu es polonais, tu es polonaise i pod spodem vous êtes polonais, vous êtes polonaise. Pierwsze pytanie znaczy czy jesteś Polakiem, tu es polonais i tutaj kolejne tu es polonaise, jesteś Polką i pod spodem mamy pan, pani, tutaj mamy vous êtes polonais, czy jest pan Polakiem i obok vous êtes polonaise, czy jest pani Polką. I na to pytanie można odpowiedzieć twierdząco, mówiąc oui, je suis polonais, je suis polonaise, ewentualnie przecząco. I tutaj będziemy mieli do czynienia z przeczeniem. Poznaliśmy już formę czasownika être i w pierwszej osobie liczby pojedynczej ten czasownik brzmiał je suis. Tutaj mamy ten czasownik zaprzeczony i wygląda to je ne suis pas. Czyli przeczyć czasownikowi być będziemy w ten sposób, że przed formę osobową, tutaj w tym wypadku pierwsza osoba liczby pojedynczej, czyli jestem, będziemy wrzucać przed tę formę partykułę ne przeczącą, a bezpośrednio po niej będziemy stawiać drugie słówko przeczące pas, czyli całe przeczenie będzie wyglądało je ne suis pas, je ne suis pas. Je ne suis pas, czyli nie jestem. Je ne suis pas polonais, tutaj nie jestem Polakiem. Je ne suis pas polonaise, nie jestem Polką. I możemy z kolei podać daną jakąś nazwę narodowości. Tutaj w tym przykładzie jest je suis anglais, jestem Anglikiem. Je suis anglaise, jestem Angielką. Zobaczmy sobie, jak tworzy się, jak wygląda forma rodzaju męskiego poszczególnych nazw narodowości i obok, po prawej stronie formy tutaj są wypisane w rodzaju żeńskim. Jeśli chodzi o pierwszą, największą serię nazw, jest ich najwięcej, to one się kończą w rodzaju męskim na AIS, OIS, AIN i OL. Są to nazwy następujące: Anglais, Anglik, Japonais, Japończyk, Espagnol, Hiszpan, Allemand, Niemiec, Amerykain, Amerykanin, Chinois, Chińczyk, Irlandais, Irlandczyk, Hollandais, Holender, Portugais, Portugalczyk, Danois, Duńczyk, Suédois, Szwed, Hongrois, Węgier, Luksemburgeois, długa bardzo nazwa, Luksemburgeois, Luksemburczyk, Cubain, Kubańczyk, Meksykan, Meksykanin. I teraz do tych form dorzucamy i mamy już stworzony rodzaj żeński. Czyli ten rodzaj żeński będzie miał końcóweczki AIES, AISE, OISE, AINE, OLE. Czyli po prostu do tych męskich form AIS, OIS, AIN, OL dorzucamy I będą brzmiały te poszczególne nazwy narodowości w ten sposób: Anglaise, Angielka, Japonaise, Japonka, Espagnol, Hiszpanka, Allemande, Niemka, Américaine, Amerykanka, Chinoise, Chinka, Irlandaise, Irlandka, Hollandaise, Holenderka, Portugaise, Portugalka, Danoise, Dunka, Suédoise, Szwedka, Hongroise, Węgierka, Luksemburgeoise, bardzo długa nazwa, mieszkanka Luksemburga, Cubaine, Kubanka i Meksyken, Meksykanka. Tutaj mieliśmy też piąte, nie wiem, 15, czy ja to przeczytałam, Meksykanin, Meksykan. Ale to jest nie wszystko, jeśli chodzi o nazwy narodowości, czy też przymiotniki, bo pisane z małej litery będą one, te wszystkie przymiotniki zwykłymi przymiotnikami. Będziemy mówić na przykład mam włoską torebkę i wtedy będzie to italien pisane z małej literki. Zatem ta druga, kolejna seria nazw w rodzaju męskim będzie miała końcóweczkę IEN i poprzez dorzucenie do tej formy IEN kolejnych dwóch literek NE będziemy mieć formę IENNE, czyli jenne. Ich tutaj wypisałam 7 tych nazw i wyglądają następująco: Italien, Włoch, Brazylien, Brazylijczyk, Autrichien, Węgier, Australien, Australijczyk, Ukrainien, Ukrainiec, Norwegien, Norweg, Egipcjen, Egipcjanin. I formy żeńskie
Italien, Włoszka, Brazilien, Brazylijka, Autrichien, Austriaczka, Australien, Australijka, Ukrainien, Ukrainka i Norwegien, Norweżka i ostatnia Egipcjen, Egipcjanka. Jest też oprócz tych wcześniej wymienionych pewna seria, tutaj 4 właściwie tylko istnieją, nazwy narodowości, które mają identyczną formę dla obu rodzajów, dla rodzaju męskiego i żeńskiego. Zatem obywatel Rosji i obywatelka, mieszkanka powiedzą o sobie Russe, je suis russe, ewentualnie elle est russe, il est russe, on jest Rosjaninem, elle est russe, ona jest Rosjanką. Belge, Belgijczyk i Belgijka. Swiss, Szwajcar i Szwajcarka. Bułgar, Bułgar i Bułgarka. Słowen, Słoweniec chyba i Słowenka. I Kroat, mieszkaniec Kroacji i mieszkanka Kroacji. Tutaj na końcu są jeszcze 2 takie nietypowe przymiotniki, nazwy narodowości. To jest Grek i poprzez dodanie QEE mamy formę żeńską Greczynka do tej formy męskiej. Natomiast turecka narodowość wygląda następująco. Türk, ale tutaj uwaga, nie dodajemy całego QEE, tylko od tego Türk męskiego ścinamy C, odrzucamy je i dodajemy QUE. I to by było na tyle. I mam nadzieję, że teraz na pytanie vous êtes anglais na przykład będziecie umieli powiedzieć, zaprzeczyć non, je ne suis pas anglais, je suis polonais, powie chłopak. Ewentualnie dziewczyna non, je ne suis pas anglais, je suis polonaise. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą lekcję. Je vous remercie et à la prochaine. À bientôt!